Right, okay, so. Hi. We dɛn kam de, na mi fɔs go sample dɛm. Di prɛsidɛnt in convoy de kam naw fɔ kam du in yon nomination tide. So una de si di prɛsidɛnt in media team. Prɛsidɛnt in media team kam pas. Una de si di securities dɛm. Una de si, dis na First Lady in motoka dis. Oke, di prɛsidɛnt. His Excellency, as una de si di prɛsidɛnt ɛn Fatima Bio. Welcome, sir. As una de si di prɛsidɛnt ɛn Fatima Bio, na dɛn de insay dis wayt vehicle. As dɛn de go insay rayt naw. Lɔk, lɔk, lɔk. Si? 20 people. Let's move. Let's move. All media de go ɔp, please. Only go for 4 minutes. Prɛsidɛnt dɔn kam dɔŋ rayt naw. Give way, give way. Prɛsidɛnt. Media, una give way, please. Di prɛsidɛnt de kam naw, First Lady. Di prɛsidɛnt de go insay di ɔl naw. We don't want cause, cause in a peaceful one. Peace, peace. A peaceful one. Sir, we na peaceful one. We don't want cause, cause. Mr. Bio. So wi jɔs de sho una di surrounding ɔf ECSL. As una de si, na mɔ ɔf securities dɛn de ya. Yu nɔ de si huge crowd ɔf supporters dɛn. We need peace. Say we need peace. We don't want war. We don't want cause, cause. Mek a mek interview. Tɔk to mi. Yɛs, di kamɛra de to yu, yu go tɔk. I salute everybody to the Sierra Leonean. Yu na udat fɔs? Yu na udat? My name is Gino Bio. I'm not a friend of anybody. I'm with His Excellency Retired Brigadier Julius Maada Bio. Please, we na party that we don't like cause, cause. We need peaceful. See now, our president come, we are in peaceful. We are going back in peaceful. But yesterday, the APC, they came, they start to misbehave. They want to enter by force here. We na party that we don't want war, we don't want any cause, cause. We are in peaceful. In the name of God, Salone go better in the name of God. Thank you. God give His Excellency Retired Brigadier Julius Maada Bio long life with Vice President Dr. Mohamed Juldeh Jalloh and our First Lady, Her Excellency Dr. Fatima Bio too, sir. If yu aks mi what's my name, na mi nem kɔl se Junior Bio. A de wit His Excellency Maada Bio till I die. A nɔ afraid anybody. Junior Bio. Ɔrayt, da wan de, i se in nem na Junior Bio, ɛn i na a strong supporter of SLPP, yu no, so i de kɔl insɛf Junior Bio. Bɔt a biliv se na in AK nem dat, yu no, we ɛvribɔdi no am fɔ. Bɔt i sɛn a positive message, se dɛn want pis, dɛn nɔ want fɛt, dɛn nɔ want wa. So tɛnki, una kɔntinyu fɔ ste wit wi as wi de sho una di surrounding of ECSL, yu no. Bɔt wi go gɛt fɔ lɛf ya at ɛni tɛm frɔm naw go na Attouga Stadium, yu no. Mi na aspirant Alhaji Usman Deba of Constituency 113. Usay na 113? 113 na Calabato Allen Town. Oke, so yu bin dɔn gɛt di symbol? Wɛl, wi de bɔt fɛt wit di symbol rayt naw. Ɛn dis na internal politics. Wi dɔn du di fɔs process, which na di screening process. Ɛn wi de wet fɔ wi yon nomination naw as di pati nominate tide. Oke, so wetin na yu fet se yu go gɛt di symbol? Well, of course, mi na di most popular candidate na mi constituency. So wetin mek yu pɔpyula de? Wɛl, bikɔs ɔf di gud jɔb we a de du. Wetin yu dɔn du de? A dɔn du bɔku tin na mi community. Yɛ, pipul dɛn go wan no smɔl, di wan dɛn we de wach. Yes, for instance, as a young man, a philanthropist, yu no, di tɛm we di pa embark on a free quality education, a gɛt skul dɛn na di community we a tɔk to, we a tɛl di sports committees dɛn, tɛl dɛn se, hey, no pikin nɔ fɔ pe no sports fees. Mi de pe ɔl sports fees na mi constituency, Calabato Allen Town. So yu bin ebul fɔ fulfil da prɔmis de? O yɛs. Oke, so wetin ɛls di community dɔn achiv frɔm yu? A lot. First of all, di world pandemic fɛt we fɛt na di wɔl. Mi, Alhaji Usman Current K as popular name. Of course, yu no, a ɛp di government of Sierra Leone, courtesy of the retired Brigadier General, the one and only President Bio, in combating the fight or help the fight against COVID-19. And of course, a dɔn bil a lot of wells dɛn. A dɔn du a lot of donations to schools dɛn we de strain with bags of cement and sands. So if yu fortunate fɔ gɛt di symbol, wetin gɛt fɔ bi yu projɛkt fɔ yu community? Wɛl, a gɛt a lot of projects. Pipul dɛn go wan no. Wan, mi community na di less deprived community, Calabato Allen Town, di less deprived constituency, 113. 113 nɔ gɛt health center. Yɛ, with the help of mi councillors dɛn ɛn mi ɛn di community, na wan ɔf di projɛkt dɛn we a want fɔ gɛt fɔs, bikɔs dɛn se wɛlbɔdi na ɛvritin, wɛlbɔdi na jɛntri. So way yu nɔ ebul fɔ yuz yu kɔnɛkshɔn rayt naw fɔ lɛ yu kɔmyuniti ebul fɔ gɛt di health center, being that na yu pati de in governance? Nɔto pas yu gɛt pawa bifo yu du dat, bɔt di fakt dat na yu pati de in pawa, way yu nɔ go yuz yu kɔnɛkshɔn? Wɛl, yu rayt, yu rayt. Bɔt if a yuz mi kɔnɛkshɔn fɔ wok, it's nice. Bɔt guess what? Di pɔsin we de de na APC pɔsin. A dɔn tray fɔ tɔk to am. Lɛ wi si aw wi go divɛlɔp constituency 113. Dɛn ignɔ mi. So a luk at am se, e, if na ɛni ɔf mi pipul dɛn gɛt pawa ɔ mi sɛf sɛf gɛt pawa na constituency 113, a tink se a de du bɛtɛ. Oke, so di fakt dat di pɔsin ignɔ yu, way yu nɔ go fɛt fɔ mek yu ebul du am so at least yu go gɛt di prez? Yeah, it's a big project, and a project we gɛt fɔ embark on gɔvmɛnt, ɛn gɛt fɔ embark on di councillors, di tri councillors dɛn de, ɛn di member of parliament we de de. So yu nɔ go ebul du am by yourself. Yeah, and it's a big project. A nɔ jɔs grap wan mɔni ɛn bil a big health center fɔ dat constituency de without the help of the member of parliament and the councillors. So if yu fortunate fɔ bi di honourable fɔ da constituency de, within 6 months, wetin na yu fɔs projɛkt? Wetin yu de target? Na fɔ unify di kɔmyuniti ɛn di constituency fɔs. Yeah, whereby each and every 3 months, na tri wards dɛn a gɛt, each and every 3 months, wan ward wi gɛt fɔ ol wan mitin ɛn si aw wi go divɛlɔp each ward ɛvri 6 months. Each ward fɔ divɛlɔp ɛvri 6 months. So wetin na yu parting message? Wɛl, lɛ wi kam awt, sɔpɔt President Bio, sɔpɔt Gentle fɔ mayor, bikɔs dis na PR system, na tu pipul wi de vot fɔ. Wi de vot fɔ President Bio, wi vot fɔ Mayor Gentle. Lɛ wi vot wisely ɛn lɛ wi run bak President Bio. Thank you. Wish you good luck. Thank you. Yɛs, a go tɛl udat na yu. Oke, mi na Chairman Amara. Chairman Amara frɔm usay? Frɔm Lumley. Lumley. Yeah, so yu na di chairman fɔ, oke, outgoing chairman. Yɛs, a de wok na palimɛnt. Oke, naw yu de wok na palimɛnt. So during your tenure as chairman of Lumley, yu go tɛl pipul dɛn sɔm ɔf yu gud wok dɛn? It was so successful. Dat na di tɛm ɔf di late Ahmad Tejan Kabbah. 2002, 2007. It was so successful that the party at that time did very well, gɛt ɔl di legacy dɛn we de si na Freetown naw, na dis kɔntri as a whole. Lɛk dɛn NaCSA, NRA, NASSIT, ɔl ɔf dɛm bin built by the past government. na di SLPP of Tejan Kabbah. As wi intend, it was so successful, gɛt a development across the country. Yɛ, bɔt pipul dɛn we de wach yu rayt naw want fɔ no di individyual projɛkt dɛn we yu bin embark on di tɛm we yu bi chiaman, nɔt wetin yu. Wɛl, na wi kɔnstityuɛnsi at dat tɛm, wi ebul fɔ put ɔp a makit we na di Lumley Market. Dɛn gɛt di kɔmyuniti sɛnta we bin dizayn bay di kansila bay dɛn, we na John Tucker, we naw bes na Amɛrika, we dɔn kam fɔ di kampen. Dɛn mɔst ɔf di tin dɛn wi embark, wi ɛmpawa di yut dɛn, dɛn rili de gud stet dan aw dɛn dɔn de frɔm di previous gɔvmɛnt. So aw lɔng yu bin sav as chiaman? Wɛl, a was just about two terms. Two term. Dat na 10 years. Oke, so rayt naw, wetin yu de aspaya fɔ? Mi, as rayt naw, a nɔ de aspaya fɔ natin. Mi na a sɔpɔta fɔ His Excellency, the President, Dr. Julius Maada Bio, and Gento, and all the members of parliament in Freetown, especially. So wetin na yu ɛkspɛkteshɔn, lɛk if di prɛsidɛnt gɛt anɔda 5 mɔ ia, wetin ɛn wetin yu tink se di prɛsidɛnt nid fɔ kɔntinyu fɔ du? Wɛl, di prɛsidɛnt nid fɔ kɔntinyu fɔ du di divɛlɔpmɛnt we i dɔn ɔlrɛdi du within this past 5 years, ɛn i fɔ du mɔ dis kɔmin 5 ia. Wi dɔn luk di divɛlɔpmɛnt we de bring am dis nɛks 5 ia. Wi nɔ de aks am fɔ tɔk ɛnitin. Na wi as a Sierra Leoneans, na wi de rayz na Sierra Leone bak dis kɔntri, wi se wi want am fɔ lɛ i go third term. And I promise you that will happen. Di man, i gɛt lɔv fɔ di kɔntri, i gɛt lɔv fɔ di pipul ɔf Sierra Leone. So wetin na sɔm ɔf di gud tin dɛn we i dɔn du we yu want lɛ i kɔntinyu fɔ du? Wɛl, di fri ɛdyukeshɔn, i de na di payplayn. Wi nɛva gɛt ɛni ɔda gɔvmɛnt, i de pwɛl. Oke. Dɛn di ɛlt, wi nɛva gɛt ɔda gɔvmɛnt, i de pwɛl. So ɔl di ɔda, di gud tin dɛn we i dɔn du, luk di iapɔt we i dɔn mek, ɛn wi de ɛkspɛkt se di Lungi Bridge go mɔs bi bil insay dis 5 ia, di nɛks tɛm ɔf ɔfis. Ɔlrayt. So wetin na yu faynal mɛsej to pipul dɛn we de wach yu rayt naw? A want wi, lɛ nɔbɔdi nɔ wes in vot. Lɛ i vot go stret fɔ ɔl di aspirant dɛn na di SLPP, especially di prɛsidɛnt. Lɛ nɔbɔdi nɔ ivin kɔmprɔmayz ɔn dat. So nɔ wes yu vot fɔ ɛni ɔda pati. Vot fɔ di SLPP ɔnda di lidaship of His Excellency. Ɔlrayt. Thank you, Chairman Marrah. Thank you very much. You're welcome. Wi gɛt anɔda pɔsin ya we wan tɔk to wi, bɔt i se na sikyɔriti. Yɛs, a go tɛl udat na yu. Mi, a polis ɔfisa ɛn a de sikyɔ Sierra Leone. Yɛs, sa, yu nem, sa? Mi nem Henry Bayo. Oke, Henry Bayo. So yu go tɛl wi di ONS. Oke, ONS. Ɛn wi de tɛl di ɛntaya pɔblik se di sikyɔriti alat, lɛ nɔbɔdi nɔ fia dis ilɛkshɔn. Nɔn-vayɔlɛnt ilɛkshɔn. Ɛn di sikyɔriti ɔtɔriti dɔn put ɛvritin in ples. Ɛn nɔto ɛni bayas wi de tink. Ɛn if yu wach mi ataya, a de gɛt grin, wayt ɛn blu, riprizɛnt Sierra Leone. A nɔ riprizɛnt ɛnitin lɛk se na pɔlitikal. Ɛn wi de fɔ di neshɔn as a sikyɔriti. Oke. Ɛn a kɔnfam dat to di ɛntaya pɔblik ɔf Sierra Leone. Oke, so, so far so gud. Wetin gɛt fɔ bi una stratɛji fɔ dis kɔmin ilɛkshɔn? Wɛl, di stratɛji de in ples we i bi to se wi go sikyɔ ɛni rayɔt ɛn wi go put am to rɛst tru sikyɔriti mandet, bikɔs wi nɔ want nɔ vayɔlɛns, nɔ rayɔt, bikɔs as fa as ilɛkshɔn kɔnsan, yu nɔ nid vayɔlɛns. Na fɔ go awt de ɛn vot ɛn ritɔn na yu os ɛn wet fɔ mek di rizɔlt. Sɔmtɛm, ɛnisay we gadrin kin de, yu kin ɛkspɛkt wan ɔ tu tin fɔ apin. So in kes di nid arayz fɔ sikyɔriti prɛzɛns, sɔntin rayɔt apin, aw una plan fɔ andul am? Dat na di men pɔpɔs ɔf sikyɔriti in ɛni stet, bikɔs rayɔtɔs kɔndɔkt, na onli di stet sikyɔriti ebul put am in ɔda. So na wan de na wi wok. So aw una plan fɔ andul dɛn sityueshɔn dɛn de? Wɛl, wi gɛt sɛvral stratɛji we wi go go de to put di sityueshɔn ɔnda kɔntrol. If ɛni papitretɔ dɛn de de fɔ insay, wi go tek dɛn to buk fɔ fɔda invɛstigeshɔn. So wetin na di advays ɔ di mɛzhɔ dɛn we una dɔn gi to polis, lɛk, we as smɔl rayɔt dɛn kin apin, tia gas dɔn bi fayad. So wetin na di mɛzhɔ dɛn we una want fɔ put sɔntɛm fɔ andul dɛn sityueshɔn de witawt faya tia gas? We yu tɔk bɔt tia gas, yu ɔndastand? If dɛn stil si rizistans, na dat mek wi si di stet sikyɔriti fɔ assurance. So no ɔda mɛzhɔ nɔ de? Nɔ, a mɛzhɔ de we wi gɛt a sɔft rikwɛst bifo wi gɛt fam ɔda. Da wan de ɔl ova di wɔl, na so sikyɔriti wok. Yu ɔndastand? Yu de go fɔs in a sɔft rikwɛst, se, e, una klia awt ɔf dis tin, una stɔp dis tin. Bɔt if dɛn stil de kɔntinyu, dat go mek di sikyɔriti appropriate yuz tear gas. Ɛn tear gas na a minor difɛns fɔ di stet sikyɔriti fɔ skata di krawd, bikɔs nɔto ɛvribɔdi go ebul fɔ stand di tin. Yu ɔndastand? So witin dat, wi go no di appropriate perpetrator dɛn we stil de persist, wi go tek dɛn to buk. Yɛ, bɔt una kin tink ɔ kɔnsida se mebi wan ɔ tu pipul dɛn kin de sɔntɛm na asthma peshɛnt? Ɔbviɔs, na dat mek wi go tek fɔs stɛp bay wich go ɛn kɔnsol dɛn, tray fɔ tɔk to dɛn, lɛ dɛn go biɛn ɔ dɛn stɔp di rayɔt, ɛvribɔdi kul dɔŋ. Bɔt aw di tin go de go ɔn, yu ɔndastand? Bikɔs wi nɔto dɔktɔ dɛn, wi nɔto sayikɔlɔjist dɛn, fɔ no se dis asthma peshɛnt de ɔ ɛnibɔdi gɛt a sik we tear gas go afɛkt am, yu ɔndastand? Bɔt due to di bad pipul dɛn na di kɔntri, we dɛn na dɛn yon DNA na fɔ go ɛn skata nɔmɔ, fɔ mek riotous conduct, fɔ mek wi tray fɔ faya, lɛ di sityueshɔn kam in kɔntrol. Ɔrayt, so yu go lɛf wit an assuring mɛsej ɔf di sikyɔriti in kes rayɔt apin ɛn wetin una gɛt fɔ du fɔ di kɔmin ilɛkshɔn. As far as mi kɔnsan, di sikyɔriti appropriate in dis kɔntri, they are well alert and they are professional, ɛn dɛn go tek ɛnitin in ples in consideration we di kɔntri go bi calm, yu ɔndastand, in a peaceful atmosphere. So as far as a rich de, na nɔmɔ a gɛt fɔ se to di entire pɔblik. Ɔrayt. Ɔrayt. Tɛnk yu, sa. Tɛnk yu. A go gɛt fɔ de tɔk to wan ɔ tu pipul dɛn we go want fɔ tɔk to wi. Bɔt na so di sɔrawndin de rayt naw na ECSL. Una de si mɔ ɔf di sikyɔriti prɛzɛns na una de si. Na di tɛm man dɛn so. Prɛsidɛnt de kam naw insay di wayt jip. Na de di prɛsidɛnt de. Di prɛsidɛnt de insay di wayt jip. So wi de muv naw. President Julius Maada Bio as the presidential aspirant. Ɔrayt, di prɛsidɛnt de insay dis wayt jip ya, in wɛf, we na Fatima Bio. SLPP is still on the way. Naw, Ato Bagbin Stadium insay, President Julius Maada Bio. As una de si, fyu pipul dɛn de go sɔpɔt fɔ di prɛsidɛnt. So that was Mohamed Lamin Banya as we be switching as we go with the trio. And so as you can see outside of the Electoral Commission for Sierra Leone, some supporters cheering, you know, as the presidential motorcade. So wi de Godwin Street rayt naw as di prɛsidɛnt de ed fɔ Attouga Mini Stadium fɔ go tɔk to in sɔpɔta dɛn. Wi de Godwin Street rayt naw. Di prɛsidɛnt de insay di wayt jip. Sierra Leone People's Party, who have just done their nominations at the Electoral Commission for Sierra Leone, and which had just ended a couple of minutes ago. And President Julius Maada Bio and his running mate, Doctor Mohamed Juldeh Jalloh, chairman of the Sierra Leone People's Party, and Doctor Honorable Kandeh Kolleh Yumkella, the has made an alliance with we chia former vice president of the APC government, Victor Bockarie Foh, is also in attendance, and other cabinet ministers who have joined President Julius Maada Bio, who is currently in the white SUV, making his way to the Atriga Ministry. Hundreds are currently waiting to be addressed. First, he will be presented by Wi de approach Eastern Police right now as di prɛsidɛnt wit in convoy ɛn sɔm ɔf in sɔpɔta dɛn de mach fɔ go na Attouga Mini Stadium. Just passing at Una kɔntinyu fɔ ste na Sierra Network as wi de bring una ɛvri aspect of SLPP nomination tide. Di prɛsidɛnt ɛn First Lady de na di white jeep. Jɔs dɔn rich Eastern Police right now. As una de si sɔm ɔf di sɔpɔta dɛn de. We're now passing by Eastern Police as we join the procession. Di prɛsidɛnt ɛn in sɔpɔta dɛn de sloli de muv, de ed fɔ go na Attouga Mini Stadium. Na ya dɛn dɔn tray fɔ wi. We dɛn no se Agatha lɛk fish, na mek dɛn put Agatha pɔyzin fish. Wi de na Kissy Road right now by Trinity. Prɛsidɛnt de sloli de muv de go Attouga Mini Stadium. Jɔs de pas Mountain Court, Magazine Junction. As una de si pipul dɛn de wev to di prɛsidɛnt. President Julius Maada Bio after his nomination and after the nomination process, he's now being joined with a host of government officials, ministers, and other relevant government officials who Si as wi de kam closer to Attouga Mini Stadium, di prɛsidɛnt dɔn de mit sɔm ɔf in sɔpɔta dɛn we bin dɔn de wet am alɔng Kissy Road, Upgun. Naw wi dɔn rich Upgun. Wi de Upgun na di roundabout naw. As yu de si, few pipul dɛn de arawnd de, de wet. As una de si Upgun, pipul dɛn. we kam tro sɔpɔt fɔ Prɛsidɛnt Bio. Ɛn Prɛsidɛnt Bio de insay di wayt jip wit Fatima Bio. Bɔs, push yu kamɛra. Just arrived at the premises of way into the stadium where President Julius Maada Bio will be presented. Here at the stadium where he is expected to address supporters of the party. The convoy is now making Bihayn di bɛnch. Dɛn pipul dɛn we de na, una go bihayn di kawnta. Ɔrayt, una klia di fil, una go bihayn di. Di SLPP Muslim, if I kam tɔk, naw mek a shɔt, bikɔs wi onli av fɔ di prɛsidɛnt in vɔys. Allahu Akbar. Salon. Pipul, a kɔf ni, a ful ni. Na SLPP nɔmɔ de de na Salon. Luk aw Salon go swit. Luk ɔl dis nɔmba pipul dɛn we dɔn gɛda. Nɔbɔdi nɔ wund. Nɔbɔdi nɔ nɔk in pɔsin. No man stɔp to hold. You are the best. Thank you. You are the best. Ɛn nɔbɔdi nɔ mek una jen. This is why I love this party. I am proud of you. Thank you for being decent. Thank you for you nɔ gɛt mami kɔs. We say no to mami kɔs. Wi rɛspɛkt wi mama dɛn, wi sista dɛn, wi gyal pikin dɛn, and every woman on earth. So wi de denounce mami kɔs ɛn ɛni pati we invɔlv in mami kɔs. A de bɛg una, una avɔyd dɛn biznɛs bikɔs dɛn nɔ rɛspɛkt uman dɛn. One country, one people. Wetin mek wi kam ya tide fɔ di third time, di Sierra Leone, di great Sierra Leone People's Party dɔn officially nominate mi fɔ bi di presidential candidate of the Sierra Leone People's Party for the 2023 election, presidential election. One, I say I am humbled. I am humbled. What a peaceful country Salon fɔ dɔn bi if na SLPP nɔmɔ bin de. So, wetin mek a se mek wi kam na ya? Bikɔs na smɔl ɔfis una go bestow dis honour upon mi fɔ bi di presidential candidate of the best party ever na Salon. A kam na ya fɔ mek a ebul se thank you for the honour. As weighty as it is, as heavy as it is, I'm very proud to take on the weight and I'm providing nothing less than quality leadership we go mek wi de nak dɛn egen lɛk aw wi nak dɛn di las tɛm. Na mi gɛt di mɛdisin, nɔ de so? A bin se na dɔbul uppercut, nɔ de so? Nɔ, a dɔn wach di fim. Di field marshal dɔn si di fim. Na wan uppercut. Wan, wan. Bikɔs wi want to be humane. Wi want to be humane. Yu nɔ go mek yu gi uppercut we yu brɔda fɔdɔm, i nɔ ebul grap egen. So na wan nɔmɔ wi de gi. Dɛn wi go tek am bak na grɔn. Nɔ so? So a kam na ya fɔ se I'm grateful for the respect, for the honour we una dɔn gi mi three times, you know, as the presidential candidate. I want to say a big thank you to all of you. You are the people that make up the party. Wetin apin, una nɔ bin de de, bɔt wi nid fɔ kam bifo una fɔ se thank you. On this same note, I want to say big thank you to mi brɔda, Dr. Kandeh Yumkella, we dɔn kam in alliance. I want to say big thank you to the Vice President, former of the All People's Congress Party, Dr. Bockarie Foh, we insɛf dɔn kam jɔyn mi insay di SLPP naw. And I want to say a big thank you to Alhaji Alpha Khan, we insɛf dɔn kam jɔyn mi. Wi gɛt a lot of others dɛn we dɔn jɔyn. And these are the good people inside the APC we dɔn si the necessity, the need ɛn wi de go rayt akrɔs ɔl di pati dɛn, bikɔs wetin mi de fɛt fɔ naw, nɔto fɔ win ilɛkshɔn, na fɔ mek Salon. So ɔl di pipul dɛn, ɔlsay, a de beg pipul dɛn fɔ kam jɔyn mi fɔ mek wi mek Salon. One country, one people. I want to say a big thank you to Gentle. Wit Gentle, wi de tek kɔmand ɔf dis siti wans mɔ. And I want to appeal to we all. Sierra Leone is noted around the world as a peaceful country. We are the fourth most peaceful country in the whole of Africa. So di wan dɛn we wan chenj da imej, wi, di gud pipul dɛn, wi plɛnti pan dɛn. Wi nɔ go alaw dɛn. Wi want a peaceful election. Wi nɔ go ɛnkɔrej ɛn ɛntaten ɛnibɔdi we de bring vayolɛns. We will resist it and wi go yuz di lɔ fɔ mek shɔ se wi klamp dɔŋ pan ɛnibɔdi we de bring vayolɛns. A want to assure una se wi nɔ nid vayolɛns, ɛn mi, lɛk aw Dɔkta Kandeh bin se, ɛn ɔl di ɔda dɛn, wi nɔ nid fɔ fɛt. Una gɛt una votas kad. Come that day, our numbers are swelling up. All you need to do, go and vote. Egen, way yu fɔ kɔntinyu fɔ vot? Na bikɔs wi ɔl no se wi dɔn bigin a gud jɔb. Wi dɔn stat a gud jɔb. Things are tough. If a tɛl una se tins dɛn nɔ tranga, na lay a lay fɔ una. Tins tranga, bɔt nɔto insay Salon nɔmɔ. Wi dɔn fɛt fɔ mek shɔ se at list mek wi gɛt di basic essentials. Bɔt bikɔs nɔto wi de mek dɛn, wi de impɔt dɛn, ɛn usay dɛn kɔmɔt, di prays dɔn go ɔp, ɛn ɔlrɛdi di fret fɔ bring am kam naw dɔn ay. Wi dɔn fɛt, wi dɔn fɛt, tins stil tranga. A want fɔ mek una bia, ɛn a want fɔ mek una no se wans a de in chaj, wans di ɔpɔtyuniti ɛgzist, wi de mek shɔ se Salon swit bak lɛk aw wi prɔmis. Bay ɔl we Salon tranga, bay ɔl we di tin tranga so, wi dɔn mek shɔ se Salon gɛt wan ɔf di bɛst rizɔlt dɛn we kam pan mɛdikal sityueshɔn. Naw, wetin dɛn kɔl maternal, di uman dɛn we de day we dɛn de bɔn, ɛn di pikin dɛn we de day we na ɔnda 5, di nɔmba dɔn ridyus by a huge margin. We na di WHO, di World Organization for Health, na dɛnsɛf sɛf se dɛn nɔ no aw wi du am, bɔt dɛn si se wi dɔn ridyus dat drastically by a whopping 60%. A ɔlso want fɔ mek una no se wi dɔn mek progrɛs bay ɛdyukeshɔn. Tide, di gyal pikin dɛn, na dɛn de aplay fɔ injiniarin pas ivin di bɔy pikin dɛn na ɛvri skul. Mɔ gyal pikin dɛn. Gyal pikin dɛn, wetin wi kɔl am gender parity, na sɛkɔndri skul, we di bɔy ɛn di gyal dɛn de ikwal, ɔlmos dɛn de lan buk, ɛn dɛn de gɛt gud rizɔlt. Wi dɔn achiv am na dis kɔntri. Naw, bikɔs ɔf di ebi wok we wi dɔn du, ɛn bikɔs di wɔl de admaya wetin wi dɔn du, dɛn aknɔlej wetin wi dɔn du. Na in mek di UN Secretary General, we i de du da big mitin we dɛn kɔl Transforming Education in the World, i se di onli prɛsidɛnt we go sidɔm nia mi as chiaman fɔ bi di co-chair na di ol wɔl, i go bi prɛsidɛnt ɔf Sierra Leone. Na wi yon nem, na wi yon nem na in dɔn go de, the Republic of Sierra Leone, President of the Republic of Sierra Leone. We dɛn aks am bak, dɛn se, fɔ dil wit di prɔblɛm arawnd di wɔl, mek i fɛn fayv champiɔn arawnd di ol wɔl, onli fayv prɛsidɛnt dɛn. Na mi na di onli wan we pik na Afrika fɔ bi di champiɔn fɔ ɛdyukeshɔn. So, bay ɔl we tins tranga so, wi dɔn de sho progrɛs. Kɔrɔpshɔn indɛks, frɔm we wi kam, 2018 to naw, Salone dɔn muv frɔm 47% to 83%. Aw wi de manej di mineral resources? Salone naw dɛn ret wi at 87.5%. So, ladies and gentlemen, a want fɔ mek wi ɔndastand wan tin. Things are tough, but we are making progress. That is the promise I will make to you. Ɛn da progrɛs de, wi nid fɔ kɔntinyu fɔ mek am. A nɔ want tek una bak to 1961. I will not take that again. Dɛn pikin dɛn we dɔn bigin go skul, we dɔn bigin du so wɛl. Naw, las ia, wi had only 35,000 we kwalifay fɔ go na yunivasiti. Dis ia, wi bin gɛt 115,000 pikin dɛn we kwalifay 5 gred fɔ go na yunivasiti. Wi dɔn bigin mek di kɔntri. Mek di frankanɛs nɔ mek wi fɔgɛt se we are making progress. That is because of quality leadership, the governance, the policies we dɔn put in place. And just a few days ago, a bin de na Marampa, Marampa Mines Limited. Wetin mek a go de? Bikɔs fɔs tɛm, usay wi de mayn, wi nɔ bin de gi natin to di pipul dɛn. Wi de go tek ɔl di mɔni, de kam gi di gɔvmɛnt, natin nɔ de go de. Wi yon lɔ we wi pas, ɛni say usay dɛn de du maynin, wi de mek shɔ se 1% of the turnover of that company go back to the community. So wetin mek a bin de na Lunsar, di wan dɛn we kɔmɔt na Lunsar, Marampa ɛn Makoki, wi go gi dɛn 38 biliɔn leone to tu chifdɔm dɛn. 38 biliɔn leone to tu chifdɔm dɛn. Dat na afta we a kɔmɔt na Tonkolili, go gi dɛn 25 biliɔn leone so dɛn go yuz. Wi de mek shɔ se i rich una. We yu si wi se wi de pe fɔ ɛdyukeshɔn, wi de pe skul fi, wi pe bɛkɛ fi, wi pe NPSC fi, wi pe WASSCE fi. Na fɔ mek di pikin dɛn go skul so dɛn go kam. Di wɔl dɔn advans so mɔch dat if ɛdyukeshɔn nɔ de, yu nɔ de ebul mek progrɛs. So, a de beg una, things might be tough, but better days are ahead. Tide, a go tɛl una se bifo ilɛkshɔn, a shɔ se di United Nations go aksɛpt wi bak fɔ go na di UN Security Council in the non-permanent category bikɔs dɛn se wi na a responsible. Tide, a kam bifo una insay di African Union. Mi na di chiaman, na di onli prɛsidɛnt we de chia tu of the standing committees. Wan na C10 ɛn di ɔda wan na di wan we dɛn kɔl di peer review mechanism. That is because a dɔn bring rɛspɛkt bak to wi kɔntri. So dat we se Salon, dɛn nɔ de mɛmba kɔrɔpshɔn, dɛn nɔ de mɛmba wa, dɛn nɔ de mɛmba ɔl dɛn tin dɛn de. Dɛn de mɛmba se, yɛs, dis kɔntri, in 5 years, na in wi dɔn du all of this. So, ladies and gentlemen, a de tɔk all of this, una fɔ nɔ gɛt op. Una fɔ nɔ biliv in wisɛf. Wi nɔ nid pɔsin fɔ kam du am. We can do it. We have to be united. So if una de si a de go across the parties, a de kɔl fɔ forge alliances, na bikɔs Kandeh Yumkella kam across frɔm di nɔt. Kambia, a dɔn bring am kam insay. Alpha Kang kam frɔm Toflokpo, i de insay. Wi de go ɔl rawnd. Wi de du a tim we wi de kɔl di progressive team, we na fɔ mek Salon, nɔto fɔ win ilɛkshɔn. If na fɔ win ilɛkshɔn, a no se una dɔn rɛdi fɔ sɛn mi bak na State House. A want to end on this note. I want to end on this note. Our party, the Sierra Leone People's Party, is a great party. Na wi mek indipɛndɛns kam. Na wi mek pis de. Na wi mek dimɔkrasi de. So we have a moral obligation to this nation fɔ kip di pis. If dɛn kam wit ɛnitin, wisɛf gɛt di rayt fɔ se nɔ, wi nɔ de alaw yu fɔ pwɛl wi kɔntri. Ɛn if una mɛmba wetin bin apin Ɔgɔst 10, yu no so, as a kɔmɔt naw, na nɔmɔ, na dɛn kam. Go pipul dɛn de protɛst ɛvri de, bɔt dɛn nɔ de kil polisman. Dɛn nɔ de bɔm, dɛn nɔ de lut. We dɛn want tif, dɛn se dɛn de kam protɛst. Yu nɔ go protɛst, dɛn yu kil polisman, dɛn yu se na pɔlitiks. So, ladies and gentlemen, a want fɔ mek wi Sierra Leoneans, especially you, the young people, ɔl dis we wi de du, wi ɔlwez de ɔnda, na fɔ una wi de wok. We di ɛdyukeshɔn bigin go, mi nɔ go de na ya egen. We dɛn pikin dɛn de kɔmɔt kɔlɛj, dɛn bigin bi udat dɛn de bi, a nɔ go de na ya egen. But I have to invest in it bikɔs mi dɔn si di bɛnifit, a dɔn tek di bɛnifit, ɛn a nɔ go sidɔm if a nɔ sheb da bɛnifit de wit yu. Na mek a rimuv skul fi. Na mek a nɔ de alaw una fɔ pe skul fi. Na mek a de gi chɔk na skul. Na mek wi de bay buk fɔ ticha. Na mek wi de provayd bɔsis. So dat unasɛf, da mɔni we dɛn de go west, wi go mek shɔ se una gɛt am. Although in the, on that note, I want to say thank you for the honor. For the glory of God. I am proud of you. We should be proud of ourselves. The SLPP is the best thing.